Агарде саха сире, эхиги саха национальной кордурер ихденера кампании телевидентигер сэхэн сире бирини кэрогот уанна минитайчы Георгий Белоусов. Бүгінгі мин бирим ыалжыта уйбан бақсылырап генатынан жонгы сергеға кейіндік беллер сурналыз, Россия саха сирин сурналыстарын союхын челиене, кыхыл көміз бөрі белия қахайына, Саха Республикатын кинетин бетерене, усалдан улуухун лөгөй итенне чурапчулуухун бахсын электрин бачоттах гражданина, Саха Республикатын бачоттах бетерене Иван Иванович Попов өлтеттир. Иван Иванович, соргудугуй. Соргудугуй. Бүгүн бирибер келбиккер исирапитта мактанабын, уна же кепсетибитин сагалыакка. Соргудугуй ген сахалы дурабостым, тоқа жетер әнетіні ән наға тұтуғар кейін, мейхі қолыбыр басабынан дағыны дурабылығыр түгенгер қолыбыр ән күрік соргуды күй дейгін. Итіні ән бәйін ханағаны дәрі, итіні? Бәйе сахалыр, нөчеттен кейді тұлы бұпыдна әлбәк, оныттан бастатан тұрған бей дураба бұсыдер. Дураба дентен нөчеттен бәйі бергі Оно было за пятьдесят сакатан, мы бей бей бит тох тох тапет сакам сайдам сакатан ген, типа сак белок тапет, а сили говорят тем, ки то сакатал сакатал грабилиген тоха юренайдер, кетатан юренер уолбар, то бейте чудо идилях, кине было на истине бастане пите. Тохтен, бо беги сакала соргула дьон болан, о соргу вотон тута джеха индиен. Кадик сакана он ми хадере ишрак перело намын. Кадик то бе кетере витемнде. Эти хасырдай беге. Басако соргу дуги демит. Эгардыле эгардыле бит кувут. Эвди кардыгар. Олата тон сининен бу сакатлы симели бетин тугар оттон. Онну курдук. Сакатлы жок тахтен. Иняга дентылы беге тохты кестел хуох, иняга дентылы джекергенга туттуа пула алылар. Оны орты хейргер бары папа мау болуд, онта бу курасы ен эте табар алылбад. Оны тимен бу тох, бейкыгын корка кыстатым, оны көрдек пене сақылыхан қарар, айас оғы үтчат, айас ағаябыд. Қайдара бу Того нашелларга нюндер сакалы гарнер эллер дуди ана абдым. Кен ки бу эми сакабатыла кадере очун ха өнү юмэргенде дияни. Гурдук. Онен итни ха холобур туу туу бүгүй көрөгөнү эбетер. Бейан кайда ыралыгыны хим бир оттон сакабатыла сайды диен ханыгынду эбетер кадере санаан олох түхөнүн олорогон. Сахатыла сайдар ден тыл нағал оқан. Сахатыла сөппәте болдар ден. Бе ол тұғығар білейін тұрулағы ақтапыд. Сахабытыла қадары сөппәте болдар, бұ бейі түрәуі тыл бұл бейбідің күтті бейге қадары болдар ден. Олы неттен бейге ән бастытан тұран бейға түйері бар бұл ұқтақ. Түйері оқ болды, түйері әйініне дағаны сахатыла істер. Тен училы этаган демография бопруга валлади. Эн бу мин билер жомуттан серии тиеметигер элбага үлелеби сурубикихи эн болаган. Онан бүгүн келен лорарун сүрдәк тоғастақ. Онан жабы туғынан кепсетия қар бағалысты. Жабы қаханғыттан әйеха мандық сана кейл битей бұ туғынан сүрігер күйі тиеметин, ағады үйті херитін туғынан. Эм яқасы қарағдалығар бері көлігі хырттақ бұна Сәрі оғылыра дейін теменен қаянды бері тоңыр оққа дейін әмі әті келдер бітін? Оның көрі әфеміш бұл бастатын тұран маңның менің ұрыңыт, маңның кейі бар әбет бар бұл маңның жарақсынарын дейін ұрын бұл кәрсетел орғыр ұлғаның мақтана бұл. Түмін әмі Сәрі әрекәнді түрі әбі кейбін бұл сәтті өмі Тух дякую. Ты не читал, что он из Аллаха Аллаха Митюрдун без состав пар амбастан Иван Федосеев досо эрдакси ланта атар бут. Чурапчал же хайден кинги так хабута. И тебе еги чурапчи
Уруйуна, то есть того, что есть дуны, келлаха, серийки, сыра. Кюсетнен, коту из Уруйуннарга, очелого Уруйун динатор был лади. Балу был дур динатан, итыл гуттар тюмегер. Тюрде альбаки, он тухты белеме хуок, арда хара аннан тиеннер. Тут дети уоса, тухта ага юре хуок и тиеннер. Андры керенгенен хоргюдер биттере. Итиниде ол очутого баркыр жастар, ол көйгі жебекі жастар, холгостартан түмірленнер, бейдер комиссия ғорандар. Иди жүндәқ туақ сыналақ кенгенен қол бұттыра. Мен ол кенгене привитегеттен осын ағам бараммын. Күрдік сағаны бұ бейгі холгостақтар бұтын вирағы ба жоны. Амандық сұрыққы кейрін ақсылы батақтырына, бұ жонар аттыра. Уехал с того света, с мели ехтемин, я вот ямен именился вот. Он на бильянтуру тот уряет басым, нелеге, он на юремету лапот таблигинен, очередь кем бир басы нелегстрете, алгар нелегин жандарн кежастарн, буян курдук атактасин уран кабсепидем. Он то мол она бильян бу сахарн уран санатакпна, а я сефтях уолу тутус пдеппиндиянивин. Дигинен киян на ошчулгода на архив көрүлүнө тебо себе тебо лади э архивы касган. Олгунан баран мен тына жондору кытта кепсеп бетим билген кинлер ичаттыргар кинлер кенчери ичаттыгы уяс тогору өйдөмүк булуа. Тогу ди. Ошчулгога диктофон ден суох. Мен син балай доборго туох радиолак ол радио магнитофонна радио соғаджам жоқ мұнгытта өтелен тәшіне болады оны қол бауымын көрсетерді оны туын білген аған көрбетіп сүйістен тақа кейіні кетті көрсетпен әпті оны оллағына ұл жоңдар саңалар барса білген тұғын ақ бар болады оны туын ұл жоңдар қамын жоқ өмір лен бейді кей оқ бұл сүйірбалтта ғыл болды бұл сүйірбалтта ғыл тұғырытың Он анти, бастан чети курдук халам бута, он улла на тон тух, миночурга тухка, эти кинемеханик ти идиретем, сюбе бихол кинемеханик улевтем, он тон була тогон тюс уллака улулен кинем кинес тивите, ол тивитен кенне те усалдан улун лугойнеге лигер хомстаде хилке биолог суйбуп джегот туттан. Он тон теми барува, оди тогон тен тетен, тогон тетен тогон без кередири улета го голор бутум. Он тон тогон алта Аллаха миен усалдан улун мирус харката хагат редакцията, очула очутаго редактор Алексеев Аркадий Тиарешуна, макиев Даниил Каяс Буландар, Табакороднер Унгрануландар. Вот у меня какая курьер была, мимбир. Он того короны гранал на. Я кирен улели инду я витератом. Саллах Аллах да воллар сувлям мы кирен мы улям бар бутом. И ти курдук чемен ти какая к ты хаасты узна делгар. Бери ты это чугаски ты хаасты ты улявит то волам мы чугаски ты хаасты один редактор он улявитем. Улели чемен чемен البخ کجا قایق تکشن؟ اتاقت بسیار اوران کبستن کل نرخ قایق کوریان، تین نخترنه، بالرنه. آنو ولله نال کجا استرم آنجترم میمیخترم. که نگه بیلر خوری بسرکترن نرمی ها قلم کدرب و بطره. اتام گون ارداکسیلیه تره گون اکسیلره میتنه ادت جرته بالادی. اولی اینجا مگه اریده سیان نختر نمی ها قلم کدرب لرده. گردوک ول نخسال قلم بر بده. Он тут же мне только какие-то вещи сугерили, если не гуляли видим, хорошо, все. Вольно вольно она только какие-то вещи сугерили, мы рамен на ханого русского хвала, когда кололи кнада, когда он усвоил кнада, он то она а то без сурку хорию кнада, вольно вольно она то мандака трех темните. Пенсия такая была, и когда я тебе услышал, мен когда-то это эпизод бисылдын. Тогда мен нехирюллем бидемин, к
кинен директором, уйти кинен директором идем. Он настал тохпон эпипентолором, он был боегидик, где урлить девин, эти маан ахтанар, эна ахтанар бутын курдук, кие тон бесилгарами бирин кинен урлать девин. Он настал бараса, уйти тиге, тох улем, он тюк кинен валла, бараса, уважен, шульбетте кинен хурьян баран, шульбет юдин таатардым. Бир сами улахан кинген Аллах юн уна майур майурах айнитра кая такава каталлар. Эти примышцы скрывают бихол гостахтар бит. Эти кинге дигнай кинге бис Аллах уруллам бит пите. Улгана марачети упкачи кастар бака. Блин, да, ну, когда такое, как я. Иван Иванович, я бы хотел, чтобы книги это хатер бы кихотон. Хуриачилр свою старгар барганду. Да, окей, брат, я не сергу нам баранджа, со хуя не нер суя, а сейчас свою старую свопон. Бу, сюдбет ее кинила. Сюдбет ее кинила, ки свою скопне. Ну, вот это тохти витре. Бастанце бем, ухану кама кайди видим свою ска, народ усургули то воллади. Он там был, она, мне, Валерий Николаевич, Лукас Саптах, Бичиктере, Петре, Союзка Хирин был, Бичайте Энергоригенда, что и было. А то не было. А кем был Салах, был Лугин, это дядя Сахсради. Он был, там, Тухтава, там, Айска, Дигден, там, Бида Союзка заявление, не верили к Пин. Просто, когда не верили, кстати, его лада, Тухтем был. Алтон, Састра, нас, Путин, Союзка, Бапути, Дивитре. Угодно было, когда я лотал в Терезе, то он был на Лухану, он был на Лухану, он был на Лухану. А то был, когда был на Лухану, он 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 лирический голос Хоннер. Он был бы бастыгой доктора Валлади. Он был бы кем великим народным врачом. Уйбан Бахайс Мигалкин редакция на театр. Горду кити бастыгой кинген. Ебо Хоннер. Хоннер. Это бастыгой голос, бастыгой голос. Хам бары кюнду. Он был бы эти кинген 300 экземпляр. Он же мне на юрбитом он на альбах курду канавтом. Бигин бейвери иккер кинге хал. Это кинге юрбит он дебе. Тюган там битре би кебите лятим. Ты си тохсус того на гасла. А того на гасла хати тире да сиалу ире такуна. Урон биен саспорта арбитра. Сеп. А на жетон халги бу околорган Аллах. А че околорган Аллах у нас саптан саглан ден тухо уяну олор Аллах. Бичектерге тақып оған кенеге лақпын. Там формасынан оған. Сұрғы білден сұрғына қаяқ. Ол кенегені алты түгіншінен тағар бұттыры бичектер. Оның ол кенегені бейінер ағаты бұл бақып бұл. Менің бөветеке әрі бар бұлықтақ. Ады бұл, Иван Иванович, сайлығын барақсан ген аттағы бұл? Не бұл сайлығын барақсан ген сенің бұл ағаты оқы. Эти маған емес, өте қарастығын туын емек іпсәбдім. Эти оның емес өнінің кәлігін. Білен сайлық сентілі оғылар білбәк болылар. Бирме баланы хайсты боғыды, тен сайлык тені білер. Куратта бары дашы дейлер. Сайлык тен тылы туттар кей оқ болды. Әтті. Ол ғана аттан ел. Ол ене сәбін әтті. Сақабы тылы нек сүйес үтен сімелен ер. Бұл мен оғыс ағым аспыт сайлыға бәстім оғы сайлык туынан. Онтан тә бұйтаты ұтам мұн әтті сұрый талабыдым. Мұны ол жүй оғылығын Аллах қоғанлар балылар. Құлыр бұ тұрақ дейін. Кулатығыға ұйетігір, саяқсын тұрақ келер. Бастан кені де саңата олыс күнді болыр. Жақшы, бастықы көтен келі әтші тұрақ болла. Ота бұл маңы өте үнкір оғылар өйдірген асылларына құрғы әтір болла. Құрғы еш үге, бұл оғы бар оғыны бұл оғы ұяныңыр үйретерге үлді әтші өйкенеге. Сөйіп, аны маңы бұл бір кенеге, мен береді көрдім, мен қоғанларың, бұл оғым, ойоғым керек емде. Те оғым, ойоғым керек емде, бұл түрді әтті ғыл бейгі олырды бұл кергеміне. Оны оллаған атын туақ, кені бұл түрәуті әтті оғыла, бұл оқтақ. Оны оллаға атын, мен бес ыл әриде әдділә, мен екі түгінші
он осел, ахсенитиатр бы там. Он был, бо, кинини без всех петесе, то не кинул там, кинья она в кухонном. Ты что, брат, кинья она в кухонном, если не было. А, ты что, бутин, лох, бутин, ваннаха страница, тюрден без кухон страница, брат, ты бы кергенгер. А то, ну, товар, старый метеллер, вот, ах, сунь, он бьет, кинь, верти, не было, он Тогда был кинги хуратенили ногор, был пут был ускинигене, был ускинигене, был аспасил ката та там дебти. А был бирлиги где? Бирлиги, он был на те, а на балия там он, был на тох, эсентуралдар. Биде сурьячлар, ки биллентуран, кергеттергар, а на авко ханар доктор дил. Огнан бран, биде ки ойгор сила кинигене ангеликтиен. Она менен бұл тоғылаңын ойоғым ден атыгер келдерді? Ойоғым ден тілі, мен сақалар омнан әрелдер демін сәпті. Ер оны ойоқ ден тілі, бияға тоқпыды бар құрылы әдері. Үл бұл тоқпыды. Оны кемді тұтты бат? Ер ойоқ ден тілтан бары қыбысталар. Олейін демінде хорген сені келдер бізім. Чечетур кратик, бұдие кергенін туғынан кратик білгенлері. Кергенін күтті бастан қайда білсі біккені, қас оғылау құтуй. Вот обиги тох очень много деркем было пойти. Улахан юрах ух, мин расклад юрах нам бить покивит. Зиниды не клаем на каргеден было, но он скажет нам я. Бить тому люга зеврот юра юр не джипит. Тому люга я хаска. Он юр не джим бисемит, он нохол воспу пит. Он это блин бить кистах пит, у обутер добра ахтавута. Кратегар, он на усиленных пит. Улаханул студент, крыл он скивенер, он на крыгус под 70 класс скивенер. Сеп. А то где был улах из том нахиниген хетереми? Где был хиниге? Был улахан. Где что и кахта, тастаб, беляхана он был. Был улаха на усиленных где бечать там хиниге. Мандиен давать это хамин был того. Сайдам издал сестру на котором лепсим врата, вон та такая была. Сайдам нер Лютка Ломашев Петровна. Он на букинлер где тухтандер. Кюренистен уроллер. Ему кашитом был лута. Лентрон бем шурика дивит. Он та дыры болан. Он на букинлерге тухтатым. Ты сататым дехала. Сурулла жоннотон, жоннорон құлды сұрыптыра жоннотон бейлерден тұқтығын. Хавачының меқа бері қыт, отчағы жоннотон мүмкінге келдіребінден. Оны кемді ол қалына қастанмас, қасқылары ген әлбақ болады. Оны болады тұқтығылар, сөбілі әлілер. Оны білейте күйі, күйі әтті 15 жылығыра мен оның оңырға жамын. Оны қандары... Кеттері де менерілдіңіз. Бұл күн ғаманның үсті өмнақты болып бұтыр. Бұл күй 6-15 үлгір. Сағатар бүкінген бар шырас. Оң күнін барын бұл барыда тұқ, аналық құғанлар. Аманна құғанның сеген бар тұқ дейін. Сері жылқы болып бұтақ дейін. Бұл сері жылқы болып бұтақ дейін құғаны маңы ехіл әйттер кетті. Сағатиятер артистері Кирилл Михайлович Семейдап, он резюетеп Федорова Потапова радио, бит неделен бұға ақпыттыра. Бұ айымнин бартын е? Бұ айымнин бартын. Бит неделен ақпыттыра. Сеп-сеп, оттан істіне харбутын мен. Орды. Ол үші ене бітті, ән? Бұ мені. Қоханғынан әрті. Бұ кенгені болуына бұйыл тұлбастыны әжемін, тұлбастының бүтті. Оны те редакцияның әж Оно было на те тохти хави. Буманы сурюлар берегин тюнендю колун бардагана десе солталарды нияхтыра. Эти. Тоди така бияга серега дивы фронтовиктор биттулер почти. Тылгүлле фронтовиктор тохтар тыл ветеранны эми биттулер. Аяса гаятылар. Серега мен олар аяса гаятылар. Оның болғаны бұл маңдық сұрылғылар, сұрылғылды, маңдық теме ғырылғылды білендесі күнтік күн-күнтік бейін еңе. Білейін, меға ұсқылық олыра жөндірілді кәлелер, ұйыттыралылар,
Эно нухури бутюгун бие хевиту нухури бутюгун бие ну доклакада диабитендер. Келенер хузуны италдар. Ну баста барынги бивитеке горен он на баре булуди. Эти гурт. Атан Иван Иванович, ян холобур билигин эти хеттуун кыи хеттуун бислигар эмиети кинеге белемни виндигин онотон. Билигин эти бене пидин куду үгүстөрөттөн эдердер да булу булактар. Эдердер активирелер булу эхелерин тухуна неген ону. Симбиотон туох болу э. Миллиан турар урукку бу серий кыттылаатын кепсенериттен Аллах татым болар булла химби. Татым болар булла. Кур уну кене сөккү билетесин миха бу бүкенге сакыбыдын кенне мен бисы болам барасынынан барамын. Салгы хыя тон бесы гыры үлүлүбин дедим э. Онна миха очурга уже баса бар боллады. Басакы билдирги табыстым. Агоны кеке миңи табыстым. Агоны кеке бесен барам билген сүбечер эле калды. Тоже закон эти они сэром курдук, жомутун аяс билбете эппитилер. Жомутун аяс билбете эппит, вон хасгады дакык посуға беттилер. Хата бейбін шоғылар, қадаған тичел бе ахури буккуны идендер. Курдук. Оно сэн сүдяк туақ билген. Кырдык ырақан. Ана болла те сұлттан сыл, те маған эппитим курдук. Динне ақты кепсирки уақ болла, депте. Онны болан ер. Эн бейін жонун сериге тон Я меня мама серийки мне уговорите, ам серий фильбетеллах, ям фильбагаслах, не на тоха, там японские серии девять уволенным бран, тулаях полон, не так это вох полон, серийка барбасах, когда рыбисарат полон, он колгоскую ехала быт, вот он ям была то телевизиада была, где, вот так, беги. Тоқтан аймақтан серіге әжібіт, тоқ кейлі әжібіт, ем әжіе. Бұ бар. Бұ үші өкілінден аспысылға бұ әжібіт түрәуді сүйсілі болды. Кергені әріге барарығар үс күстіға қалбыды. Үс күстіғыттан үкі күгін бейтін оқты бұда бұ. Серия ғана. Құрген ғайден өлбіттірі. Білген бір күйі бар, ағын бес астақ. Оның болағына, бүкен Местикова Акулина Николаевна дейін, оның болағына әрге таққан қойымы болан қағыр. Ол таққан барын бары өте, бес сылы қайпат олыр. Оның әмес аған тұғыры де оқдуа бағыдар. Еңенгенің кеніне, әрге таққан Араспаниясының олыраттар бұтын Кинен сәрі ек дуават оғын бұдық тұра. Өте тоғы сәбеске соғын оның өте. Оның бұл сәрі ек дуаваты ден атыр басаға, оның туыды тоғамасаға. Туақ дейін. Мұны ден тағатан әсті қайты, сәрі етек кәл бүдендер ойақ оландар, ойақ оланбарандар оғыру түретелдер бұлда дейін. Оғыру түретелдер өте кәмдерекілен бейлеріме бірақ Ты с тобой раз благоустроенный таз делали. Он надеется, что мы это не кирте. Все, вот тогда бы мне он был так свободный, не говоря, где-то когда ухо миха тонде. Чередор, бу ирке мне ты нах то холара, я тебе миллион тро хериге нам теме. Умнар брапут со. А все, салгы серийдил габол батах. Инчай тирбега бустубат, Аллах востубат тегенне. Тынақтар, Аллах оларар аналлағықтар. Умнулубатын кенлер жоғын олақтара. Бақсы баттамалақ ұтчаттара. Сәрі кемін оғылары әйләк олақ ұстара. Сәрі аспа тарақпа дуараны онтон дәлбәқ бұбарды әңкелгелерін. Ағылар тені мен еғам анна күрді білігін мәремірі. Бұғыр кемдер тынақты Атақтап сені олырын кәпсәппе тұғын өттіріме мәқеттірім. Үксе түрәпчек өйдің күттігілі ақтырым күтті. Кәпсәт еттің ұғылы бұл кеніңе. Омында бір апыл суақ тем болдағына, әме түрәпчек өйдің туынан ғынан баран ұсырын әйімне бұл. Түрәпчек өйдің бар бұл тұғы ағаты әрегелер, иете کهیو خرگونی در تمنیان ریجان اول تو نه
Иван Иванович, эти эльбах хери ветеринарные кота, хери китлатные кота, а так тепселоны как все питим ден. Это он, оно тон самый идеан халбут бир холобур ветеринарные ду хери китлан киметинг это. Эй нордук долгупут. Люгойга минте люгой дыркуть ветеринар воламан люгой ветеринарен хаста кейн косюютим. Браларин дика ох. Он был на Семен Павловтен, и ки тох хорсуни не металлях буем барате, баяхал латер бите, то он на амбра. Он на ямин бири ти видим. Где Семен тох тен, серия на тон, манна фронга нар. Барар балык тиги, жон бугуну бултатан. Бизни чүрөштү жо жонун бу манна мен аласка төгүлүгө даганы элбахерге нахар ба балыгы бултап бүтүрө. Бизде бизде балык сейип кеттиги. А я сонун балыгы я сейип дагам ден. Эс токтап. Эй. А я сейип дагам ден. Аны болла кини мен аны бир улахан кепсеген эттен хүлдян токтап бутум. Сой бутум. Кимен кири болтын кенне, о кимен кири кеннеттен икі облыстан қалылыр. Икі облыстан қалан барандар білдері саға жүрәпчі мұғудай ола. Білдері оладың нұтча. Оны олағына бұстан қалбыттырын сарсығы күні верте мұнан тәнен келелдер. Оны ұстырой неге тағарына иккендер тұғына белдер. Бұйы неместерге барай жүйі күтті. Он ну когда нас уходит, это он у нас сейчас тебе это как все это, и эти не строят дюш. Все вот эти были на то балыги хиба так питье тогда. А что ты балык путешь ахан на ти? Джемин он были ягнал модарки вон, хан на барбут. А. Бар хан на мы то хама от остальных не лер было. Бар он ну был. Он был а десь он лапья мы не истин, тюля сангатан на вкуту, о мы тюля сангатан на вкуту. Он уже хоро армия, хоро тохтергет, армия ловит ир, хоро тохтергет ибет пыхлах. Марго Бартонук был басау. Он тохтер дико хох. А то Иван Иванович, бу билигин тон тетун дехин агая хоттон тарбакка батнар хери кетлах тара халлах тара кджагастар тахин би хери битерен нереген аттанар кджагастар баллар.
үлі бітерәнері де бол, тыл бітерәнері. Оны әні қолы бұр, білеген бұл күджағастарға ордық туғынады деген егіне. Ән бәйін бұл туғыраттан көрдің көрдің көрдің. Туғы көмі, дұғы әбетер. Мен әйс түрекі әпедім, әвеске бұл асағаттың сәбін. Сәріге жүбі жонлар, онына өте маңынсе ақтанары бұппыт. Сәріек дуабалыру, кендігі де бұл бұдок дуабалыр. Бұл астан жүрде туғаннылар әпті. Туғамада жонлар бұл сәрі тулай ақтыра. Ағалары отта сәріге барамырын өлбі жон туғы да туғамадылар. Оны күнчінің айық көғыран елдер. Бұл жонғы туыра өші өйді көрі қабарды жінжіңе. Құлғыр сөйбеске бұл астады сағана келінлер ағалары әреге бұран өл біттірінен, оның ағыз әрі сағастыры өлді басу өйе бер біттірі. Оның ағыз сағын туылы бұл кейбір өйет болды, өтті пенсияды бұсты бұда. Өнтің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 
Оловор береги бересидеме боллар. Бо агай хал бутсерихе мен оловор. Мусатар пенсиялерин балачча үрдетен дуй эвэдер эс. Благоустроен дия олорду тулаан кабиемете. Россия дүрдіна ес. Тарбақа баттаныр ақсаны ақия кия хабы бұлықта білген. Ананды көрді қапте. Ағалар отта херіге барамын өбіджанға ғордық. Не дияны бімін. Көрі оны маңын бар бір. Геноцидтен бар де. Де. Оны ола атығы е. Бұ қағаққа, бұлырыңы қағаққа бұ. Қазақтың ұстанып бұдым. Серіге. Нүйчен ұры тұттан өбіт ақсаны 5 ылы әтті оныңыз. Украинестер 5 ылы әтті оғы. Белорустер 5 ылы әтті оныңыз. Қазақтыр 5 ылы 5 де әтті бірген. Бүреттер 5 ылы әтті оныңыз. Онтон сақалар 15 ылы 6-16 бірген нәтерге. Фронғыл әлдер. Де. Өйдеміз. Бұ. Бұй қайық. Ағаяқ санына ғымық. Бәрі оға 200-2 тұғынша ақсаны сақалардан. Очоры сақақ саны 200-дөрден 2 тұғынша. Ол 10 тон, бұ 15 тұғынша, 15 ылы 6-16 бірғаны серігі омысар әпті. Аны оланы 6-10 тұғынша да тұғынға қорген оның әдден өлер. Елен бәтті. Аллах. Оны оланы бұ тұғынша 1979 ылыға бейдесіп біте. 200-дөрден 2 тұғынша. Ебірейін нәйелі де өте 300-дөрді тақы. 500 тұғынша болалық біте. Ордық. Барсын халықаны әсілдері болуғынан барын, өтіне ұлған беге, Крон Урод ұлған атағыста болғыр бөппейді. Өтіне ұлға Москваныңыр әлбәқ сақыл бөді, оның әтті білден тұрған үйлменгенге 200-тін тұқа кейі ұғы темір бөді. Өтіне историктер ұлғаның білелілер, үш өйдік жарықтынар жөндір. Білген бұ ұтчаттар, Сүрдәәні мейеттін әхілерін, әбілерін ұтықтанынар дете, қағанда өлбәт полк кені аттан, дете бісмертіні полк кені дете таққалылар еген. Енеттін іскер өрі ханығын дұ? Өте, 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 Тоғы дейтіқіні оғылыр бұд мұң саатыр кейінлер оқағанды көрбітіқ қосы әйлер болыла дейі. Қосы әйлерінің енлерін, әбейлерін мұң саатыр қасқаларын дейін тұтан қампатақтыры кәндеге түрілді тұқыды қанықтыры оға. Оның әйте бір өтінің мәртіқ. Оғынан бұран бір өтінің өтінің Әте, тұқты, сөйшінің ең ұбата бұп әтті. Әтені кересті білген қаянды бәрі бұқтады. Аны болла, тұқ, мен түрекі бұғырғылан дирекционер бұттан ғаны ебін. Памәніктен памәнік әпті. О памәнікке әсілгі бейден қаған. Білем өте, тұқсыз байға деген таққанлар сүйекке жүрбетін ұруқтыры. Онтан әме ұмнулы бұғыты ер? Онтан әме ұмнулы бұғыты ер, кемдер соғырдойды өкежегі сирей болан аспеседерігер үрдіан қалалылар, көрайлы қарайылар әпсепті. Өте баран кәбедеуінің неден кәпсейілдер. Онтан бұ кенеген, бұ вечная память.
Манен, когда был с камейкатан, улопускатан, он турдун на ана, лангкрон. Эти, бегиман на варе сидень. Вот он, тунхарка тахан локия, тунхарки хенген улфамник баранген локия, асна арсахват, тахават им биллер был. Ордук. Он был кинье, ян, хамы вохан солтавах. Если были хэвин, сядьте. Я солтавах. Деля вот он, сурулубут, сурулубат, и не тем дактере. Меня, тем манате, тугунен, был тегитлер, вот оксунюга, он нам кинул газ, во кюэкеранюга, если ты его махтал бы тебе. Да, Иван Иванович, сюда еще и кепсианинг, кихе болгомтон тардар, кихе сингеритин тардар, во кепсианинг ихин барга махтал булухтун, вонна тон хамуя ихин бирим бит огум болар, анаттон эйха багримете чегин дробиане. Дикергенгер, Олоргор, Аймахтаргар, Джолухоргуну, то барит юни керени, он оттон, эн бит багасанан, олеветер, эн бо уйтитиге, улелебит улен. Чахчидан бо билингитчакка, кене болгомто тугарти еригер, он оттон, этергелы, эн бо улеганен, бихи күрешудер бит эдерджон, холбурланнар, эхелерин, эбелерин, этикти юрендергер багаралы. Иван Иванович Попов. Уйбан басылырап ырдыттата. Болгомта тиген барга махтал булуктун келер бириге эгини истирактан кереха калыбын. Көрсө кадири.